Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı Müslümanlar, aziz qardaşlarım! İşte bugün bizler on bir ayın sultanı Ramazan ayımızı tamamladıq. Bugün bizler içün, bütün İslam alemi içün büyük bayramımızdır. Bu bayram, elbette ki, bizler topluca toplanıp da bir ay oraza tuttuğımızıñ onıñ dadını da topluca bayram namazına birlikte qılamadıq, amma bunda da bir sebep vardır, bunıñ da bir hayırı mutlaqa vardır. Bizler Allaha, Allah qatında, Allaha qarşı bizim boynumız qıldan incedir. Bizler içün her türlü yaramaylıq ve güzellik başımıza gelen ne de gelmişse, Allahtandır diye ümüt, öyle düşünürük, öyle yaşarıq, öyle inanırıq, çünki biz müsülmanıq, iman etmiş bir toplum. Men umarım ki, inşallah, gene eski günlerimize qaytırıq, topluca cuma namazlarımızı qılmaya inşallah nasip olur, topluca bayram namazlarımızı qılmaq gene bizlere Allah o qapıları açar, inşallah, gelecek Qurban bayramına bayram namazımızı inşallah topluca millet olaraq bütün camilerimizde dolu-dolu o zevqı, o tadı yaşamaq Allah bizlere nasip eylesin, dua eteceyik. Şimdi söylemek sizlere istedigim bu bayram bizler içün eñ büyük sevinç ve quvanç bir gündür. Bizler her zaman insanoğlu iman eten bir aqılı, fikiri, feraseti ergenlik çağına gelen bir insan her zaman düşünmek içün oña büyük bir kâinat var. Neden yaratıldıq? Neden bu kâinat yaratılmış? Neden bizlerden Allahü Teala bir sınır qoyğan ki, bizlerden bir hesap soray? Bunı yaparsañ budur, bunı yapmazsañ budur. İşte bizler bir aylıq Allaha bizim olduğumız kendimiz içün, ahiretimiz içün yaptığımız bir ay aşamadıq, içmedik, o nefisimizi tuttuq, Ramazanımızı bitirdik, orazamızı. Allah hepimiziñkini qabul maqbul eylesin. Tutıp olamayanlar, alışmayanlar, bilmeyenlere de Allah kelecek Ramazanı nasip eylesin, o qapıları açsın, onlarıñ da yüreklerine o mühürü, oraza sevgisi, din sevgisi, insan sevgisi olan mühürü Allah qalplerini mühürlesin. Sevgili qardaşlarım, aziz müsülmanlar! Bu bayram, elbette ki, bizler biraz sınırlı keçirdik. Teravih namazlarımızı qılamadıq. Amma evlerimizde qılmaq içün hiç bir türlü engelimiz yoqtur, şükürler olsun. Dedigim kibi, bizim başımıza ne kelirse, Allahtandır, diye düşünecegik ve Oña sığınacağıq sımsıqı. Bu bayram bütün milletimiz içün, bütün insanlar içün hayırlara vesile olsun. Bugünki bu hastalıqtan qutulmaq, bu marazdan qutulmaq Allah bizlere yardımcı olsun ve qapılarımızı açsın. Bütün insaniyet, bütün millet, bütün kâinat inşallah bu marazdan qutulacaqtır. Bu bayram kendimiz içün bayram, ailemiz içün bayram, hepimiz içün bayram, amma bunı da unutmañız, faqır-fuqarelerimiz de pek çoqtır. Yetimler, öksüzler de pek çoqtır. Oları da unutmañız, onlara da bu bayramıñ tadını köstertiñiz. Çünki Ramazanımızdaki yapılan hayır, sadaqalar, bu bizim gençlerimizin yaptıqları bütün ay, bir ayıñ içindeki yapan o qadar o bereketli o yardımlar, aşamaq, maddiy, maneviy her türlü yardımlarından onı yapanlardan da Allah razı olsun diyecem. Çünki unutmadılar milletimizin ağır durumda, zor durumda olanlarına yardım ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu bayram hepimize hayırlı mübarek olsun. Gelecek bayramlara, Qurban bayramımıza birlikte topluca qavuşmaq, qucaqlaşmaq, selâmlaşmaq, bayramlaşmaq Allah bizlere nasip eylesin.